naka-include iti tourism development plan tayo, iti panang papindas iti Gabo Watchtower tayo. No nakita yu iti Gabo Watchtower tayo ket ijay nagdiswan na ket napapintasen. Although at the pending request tayo ken ni NCCA, National Commission for Culture and the Arts, nga the basit ma-rehabilitate ijay gapo di diging gined idi sometime in January. Ket datay daw-dawaten da idi nga naudi nga detalyado nga pan naka-rehabilitate na pan nakatarimaan na. Ket impasa tayon idi last week ta intendmet kada tayon iti city engineering tayo dayjay nga i-request da. Ti development ijay Gabo Watchtower ket haan laeng ijay no diket di it involves also di pan nakagatang di aglawlaw nga lote na. Sa tilaing lote iti syudad Tilawag ket di nakapatakderan iti Gabo Watchtower kat nga agdama. Ket no magatang di jay nga asideg nga lotlote nan ababay nan ma-develop di jay as proposed in our tourism development plan. Adda iti activity area na, adda iti pagtutugawan, adda iti shade na, adda iti parking area na, comfort rooms. Ket mabalin ijay nga pagprogramaan, mabalin pagsumbaan, mabalin pagresepsyonan, mabalin pag-akomodaran iti bisbisita tayo, no adda mabalin tayo nga pagtugawin ijay nga i-discuss no aktibidad ket oray activity ti syudad mabalin no angayen di jay basta mapagbalin tayo den.